ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Bono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru, abana mbatakeire bitabu. Muntu nkwe bware chiri buga. Ikomi. Kila rituko muntu nkwe bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1,200 ko pocket wese ko wali my friend. Ayenga yuko tikara. Okobwa na kwomogoko waye. Igwa ko genda se simi yao yako. Genda se baby. Business number 888090. Igori yoka wako na bagadani. Okubeka Eyemo yokai. Unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru. Chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Bono chintunda chinyinge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guchigoro. Ayene bundi, foreman, omonyene nyumba, woso nyakonda. Uhuru Superstores Limited, nige ukorentera, B zawadi offer. Kiromo buko yomo, bwesimiti ya Bamburi nguvu cement, Bamburi fundi cement, Bamburi tembo cement, wose seti tile offensive cement okugura, nigora iraniriwe, ekerengo gete kiebesa. Kiromo buko yomo, bwesimiti ya nguvu okugura, nigo kwiranirigwa chishilingi 10. Seti tile offensive uiranirigwe chishiringi 10. Fundi uiranirigwe chishiringi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirigwe chishiringi 5. Buno kugurime buke menge buno kuiranirigwe chibeza chinyinge. Ryoka asiduka ya Uhuru Superstores Limited. Asamange bakire simi asenamba enoti Eyemo marakane isano nemo Eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ensa ya bono nigeganetie obumanyi bwigoro bwamangana technology. Aigano edu computers egosoera email aba nigo bakonia na kuruwa bokoreri bwichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe. Mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene. Aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT Pochichi institution mbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigo Ryoka, nkuru wa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ashenyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono, Aliza Plaza, room nambe Eyemo na isano na ibire, imeyo mochiyo songo. Wosoba keresimi asenamba enoti isano na ibire, enoti Eyemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye ibire, gose, enoti isano na ibire, enoti ibire, isano nemo Eyemo, enoti isano na isato, kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.
Namagoro benki ya umwanchi omurigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii ngwege na ritkoria uri abere ritoero rukegima na nene kwa bere gokwego kiaso kubwatia emirobero yonsi ya ritkoria rero ikirorire ritkoria halamis chitariki isano na isato cyomutienyi o gatano narimo umwaka no igwe 2023 nechinga kingiye kirongo kwarigania SMS Amayia Eyemo ya bono magoroba iriongo manyebuna nara ya kubwatira nabasaki baito twakwariganaire asenjera ere yoboikiranu mwanchi muri ritangani kegima tigataranya gatiari nkwariganeretie asenjera ere yobwenge no bunu gutambuka ngubwate meja kwanyoranga muntu nara no mongina na tumirusa tari kuinyora asa gutambuka gucha ababwatani be sekta y'obosombi ba bodaboda imeyasunika nigo be murunganire mibaskane parents emeyo kubwatkana no kogendera korosiwa esa keye gokonya bali baito kuba omukopo ose kabesa kibese ase interest yerenke omo esasa abaremi magega yo guchakiwa wesa ke yoraji ko bakonya soko ena na makabesa yoraji ko bakonya gokinya oburemi bwabo. We request you to continue supporting us. The government a lot of money and resources for the development of this GDC, and we don't take it for granted. We just want to request you, Your Excellency, to continue supporting us. Omunyakirogo we body ya Geothermal Development Company Walter Nyambatini gaburirie serikali kugenderera gusira Ensa emeyo. Mancho murigereria yo mananda manke ngokwarga ngomanya senchera ere yo wekirano nyorobna sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyara wetira Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bago Twitter @Ndizi TV News iri togendera gusanga na boigo kwimanyia amanke retariane Everline Osero kiro tokubwatira nere Joshua Auta kwene kiabuna awekeire asensemo yebimanyerero ngokwarga ntya chaka senchera ya bene wase umusacho yo maserieta mecha sagini korwase kenyoro kia Iranda ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugrango imeye kaunti ya Nyamira abaga koroka sobo ne magega yomonto omungao gotinde kwa ase ekinyorekyo ase ukageberwa gose abetege ukagerwa buna nere nonya nabo nigo abamate baba gutwara omogoko magega yo kwira na kuyo mwabo ase nonya nabo embere yo konyora omonto yonda berega gotinde kwa yabere gekomera chinsiaga amanke nigo twariganire no muri kitwara ase kaunti ya Nyamira job manki Weteri ngane rindi ambete no bwanga mubuli ngamukamarora boli ale moyo gusine ghost mwaro kurwa sobware nige kenyoro ke Iranda gigotoka ewodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira gekororekana koba egetegereru kurende ekarotwikirana ange nigo twanyora enka Eyemo kere no moichano no mogoko egende kibona bugeto stoite ndundwanya kora bindekyo kenyorege yeito Gusii Gusii gaiga igokonye binde bitoko biroji TV twabirojji nse giare twaranga induse idambi go igo gose mbiko kolekana lakini bana yakolekana gaiga seito ekinyoro gigienda buna bodo ijane tegaki Eyemo yo monto oyomo asamalieta mecha sagini oyore ne myaka emerongo ebere oyoborete asegeka egetambe oyokageire guitona gusambwa ensemo ya gucha na koenigwa nenka ya chitariki 15 na iseto motienyi o 12 mwaka oeta Otoka kale moyo chitariki emerongo etato omwaka oyo ega ikomutinyu 11 iga ngitariki 15 tugachaka kwiguchi reporting omwana oyo narorekanete ali gucha no sambiru omwana omwabo omonene okurukusami akaruga iga akaenda gwikomuchi Nyamira ali mochari akagendekera ikorora akairana akarunyekana ngana aroro omwana oyo gwetera amaguru anarora atigarete na bale omwana oyo minto sagini kero twisaransa agaiga tugaikireke gwango bono kyo gotebanga onyerende karere kene bono ryo litiga tokore emeroberi yokoreta omwana ikiagera kebenki abanyene ntukumanya tigatoreta omwana tokareki toeni wakerwe simi nga yaya nga omwana ori twatindegete twakagerete nere oyo orukire gitare Asende bono iga nensemo ase oyo kageire gotinde kwa sensemeye kuirana kare moyo abeteka kubekwa enka ya mecha sagini nigemenyete ensemo ya kitale
korende ekero twikirana ensemo asomobero oyo otindegetwe nigo twanyora chingaki chinkonyora asembera ere ekiagera nigo konyora baikire gosimeka chinsiaga karachira kororekana kara bono ntu twakire simikurugitare na ngina ng'ama ene omwana ori naye netingakaga no omwana one orukira akurukusagini tokamobo no inje kana na igwete ringana erindi ambete no bwo ngamobori ngamukamorora bori ari moyo gusine ghost mwaro ngaya yansagini orukorete ori moyo egene na nje ngataka kumanya nga atakona jesimei mobori ingiege ngakingwane yaba ne yego mustwa akamanya agakore simiga na nje narengeta yarenga mobori ingiege agandebya yanjo jugo ngakire simi ng'omwana otu atindegete inga ororekane gitare no ari gitare ngino mumuroyo asamalieta Elizabeth Kwamboka natwera niga atwarete omondoko omonene ekero omwana oye atogete kare moyo amuroje ngarora nere bona ngara murigeria kandi bo muswati ominto abantu bagayikira isiko karate tengo gusina igwatinde kitu nando gakoraki ugacha moyo ekero na morora abona abete no gukumi no ina baba stamba chete bagacha kwene kinda nekene ensemo mutureti bwensemeyo Andrew Obiero naene kia okoleka kwinganeye nyore simikorwe so mugambi ng'abasikali ngocha bale omuchio gwiria mwasi opande gocha korora omuntu otindekiro asenchera ya kimakosa bono na chicha n'abasikali naborokio igo barigererio naende bairanie bachire enkeye ere no muichano no mogoko maiga yokuirana kumumuroyo Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya endabwe gotoka Bonyamatuta county Nyamira Ritariane Job Maangi Mia mono morikeito Job Maangi asorboti ororokirano kurwa se county ya Nyamira tugotigana nayo nigo abantu bagendrete konyoro bosemia na boiga banke gokonyeka kurwa se emechanda au gati yabo obutumeki no bonya bwa mariogo yogotindia aya nigo bayanyorire gwetera ase kiombe kia ekyoge kora wana Father Lawrence Nyanga we diocese ya Kisii Cathedral agekubwatirana na baraibande asibagendrete gotoria abantu asoko bawo bosemia na boigo kuba kereria chinchira chindonge echo bamwenete kobwatia muri keito dipo nasanya na bawikira na sensemeyo na gutwariganira roboti rwa senchire kobwatia obutumeki amonobonia bwebinyugwa byogotinde bitanchiri nigo bwaretire mechande menge anene mono kwirira ogosaleka kwa magima y'abantu abange asogwetera amakon ao ekiombe ketwagechakete semo ya kigati gya kulimia kanane lakini gya konyira abantu abange bande batigire kotiga kunywa bande batigire koenga abande batigire abande baringi skuru abande baringi skuru na bere ngokora ebiasara byokonie changa nabo igona konie nyasore nabo ige binte binko banarenge kingo tumeka na konia na bere nkobikora lakini tindo chingambi abwate matunda ndonsi gocha sobugima bwane ekiombe ki alcohol anonymous kemanganite buna inso yoborayi bwa Father Lawrence Nyanga kurwa se diocese ya Kisii Cathedral nigo bakurwa obosemia bwa bene obwe bwatorire amagima yabange igona chite ase kiombe kia ekero Father turandreti ase kanisa yaito ya St. John ya Biuto agatotebi ngabari tubwate mechando yoborebi tomenyete na bakunywa kiombe nkerega iga kirabege gotokonya tunyare ko batokoeresu buna tugikomenya naba bakunywa gusabira naba minto bari mu bwata abakunywa munyare ko bamugocha monyoro bosemi buno bonanyorete erinde na iniche family chino chigenderere gonchorori mune yane genderete gonchorori boigo obuya bwokonyora maigeria aya no gukine chi family ao na koenana ogosemeria kwobogima nanyorira obokonyo bonene kiagera amafundiso nanyorete kurwororo na bankonyete ngachikomenya no mugako no kunywa amana abana bosemi bwanketie obororo narenge gotwara na ikira narwana bakachisegi chiburabura chikonyara koretwa no butumeki bwebinyugwe bibyogotindia tichibwati buya bonde bwensi na yankorengana na baria banyarire ko yaetera egekogera nonye nabere nkubyonia tibinkonye tikende gionsi gindatebe ng'ani mbegete kamorisi ko nona kambori egekogera nigo narekonia na konywa riri na nyure
kwanyora ng'ebeseri nanyorire abasani mbandigirire tigari riri barorire ng'ana atindire banyora bagweta nebeseri naikire korosia igore ende kiombe kembuya kere naende kiara tokonyira ase obosemi obwo inche goikera nonye na enyangi njanyarikana ngakora omwaka 2021 omutienyi 12 nachandire mamo minto oyore bieka in fact otabwate no ene kebarua yani okorigia senjere mechande menene ogokora chikondo torecha olema in fact nachandire omoibori ono yoro yo mosana ibirengereri geko komenta naywe omurobiri oyo nigo gosemia na korokereria chinjera chokwenyorera asogwe osoanania nebinto buna obotugi merobene tobwate goetera gokonya sabanda baiga ntobwate sekerengere gochaka chi project chokobakonya goetera sichingo kona bintu bine ntwa bibwate lakini asinge nchenga gie ya corona yachete tokaratigire kando lakini mana ntojitu chake gokora emipange itobwate igongo sabera abaminto bali muganeti na inu monyore obonchoreri bunobo moche monyora amafundiso monyora obosemi na inu mochiko konya chi family chitu chaino buna na inchinya sambwereire e family yane egenderete gonchoreri kulipoteri getaseni kia Ndizi TV korua ase kanisa ya Cathedral egotoka Amayia diocese ya Kisii litalia Nendipon Asanya Mbia mono murikeito Dipon Asanya ase oroboti ururikiranu omokonyi wo murai wechkanisa chia pefa Samuel Munai nigaberega kugikeria egekore gia Shakahola na nene koboria abantu kwenekia buna nkorigerere bare asobo imechi kanisa chiria bagochia erio tibabasa kungainwa na gokwana chinga kiecho nigo igatayo na nigo bagochie bakokoboko ebili echbesa yumwako yega eriebeke wetiwa ase ebunke aniga yakwana se amatanga yoko menia omo bishop mukoro Bishop Wilson Obonyo oyo chagetie chiskuru amonech kanisa chia echoro pefa imeya echoro ebunke ya Nyamache county ya Kisii murikeito Mildred Momanyi noroboti uraso wimi ekero chikanisa chigendrete kumurikirwa mono asege koregie kanisa ya Good News International insiobotenliwa Paul Mackenzie ime Shakahola kigendrete kororekana kogosereria mono bono nigo omokonyi bomorai Samuel Munai bwe chikanisa chonsi imeensi ya Kenya cha Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa gosepefa agikeria egekorekio ase aganeirie abageni bonsi kurigereria ekanisa baguchiana wesomera ebuku nigo ayakwana yaiga asa matanga yoko mwanya omo bishop konyora ulitaire asense moyenjoro ime ya Nyamache county ya Kisii. And we want to challenge our people that please, when you go to the church, try to know which church are you going to. Go to a church that believes in the word of God. Go to the church that you know they are tenants of faith. Don't just go to a church because it is a building. Don't just go to a preacher because he has a name. What has happened in Shakahola, it is very, very sad and very unfortunate. And we pray that we will know the truth as Kenyans. We want to ask that the members of the public, we want to ask believers to really also read and understand the word of God. Voigo nigo omoteneri kurwa ase kanise yo ase orogongorwa Gusii Simeon Mosoti agikeirie egekore kia bwangoiga ikyo kia babwatania ase okoira abantu mache ngumbu hasatebire abantu babe maiso tibaba isako ngainwa pefo tokire okorega ndikieke okoira abantu United States dakirende taliboigo igo nale gotebanga pefa ntobwati bantu tokoira ngumbu nande mono Nyamache no yatete ng'aga Nyamache no yatogete ng'ano abantu baibeiru abange pefa bunande no moneno negigaga ntobwati bantu osabana tokoira ngumbu bagikora bagikuliku ngumbu igo twaro kanusa ng'a teba ise goika gatika wekera abantu bagano kung'ainwa inje ninjendo mo bishop wo pefa litangani kabisa chifomu chiche karongo jisai na bonko boli omuntu ng'ayago cha gekorengani wabunanigo obogima bogendete gokonga bono nigo omo bishop atebire barubomba chiekwa okoboko finance bill korende serikali eligereria asoboime enchira yogokonya abananchi. And now as we are having the finance bill, we are saying yes, there are things that are good in the finance bill, but there are things that Kenyans are crying and saying, hey, look at this. And let's listen to the Kenyans.
because the jobs are not there. If the jobs were there, then the people would work and pay taxes. Fuel has gone up. Unga has gone up. I mean, the challenges are real. Look at the parents. You look at people. They are going through hard moments. And yes, even in hard moments, we know we will be able to survive. Nigo boigo abolirie abantu bonsi guchagwakana ibango eliokwenekya buna Kenya neche gusuka bosyo. I want to say, Kenyans, we must pay taxes. We must pay taxes. There is no way this country will be developed. There is no way this country will go forward if we are not paying taxes. So we are saying taxes must be paid. But also the government needs to look at the common mwananchi and lower the cost of living. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi. Muyamono muriketo Mildred Momanyi ase oroboti oruro ikiranu ababwatani bebyombe aoni gobago keire ogochaki wabene wesako yabaremi ya itunya kurengana batenendi besake yo amona bo bisako rwa serikali ya county nigo batebire una yabarire chinga chintambe aso kubekirana kibesa eriyogo chakia esake yo iyo batebire rachiko konya baremiane naso kwena na kibesa ico kirachiko bakonya aso kwegenderia eriyogo kinya oburemi bwabo muriketo Josephat Amisi na manki. Buna injira ya moyo kwenekya buna abalemi banyareko bakwegenderia se obulemi bwabo nige byombe binyareko bikwebekamo anene meye wodi ya baschache ili kwenekya banyareko bakokonya na se okogenderia obulemi bwabo. Esake yabalemi ya chagetine project ekorukunarik narige yarenge kurwa emikopo gusobo konyu che sabalemi asebyombe bali bara asebyombe byombe emerongene chi grant chire up to 15 million toko abalemi ekero to abaira abalemi babwata bakore obolemi bwaba samangana ya matoke mangana yechinyeni mangana yechiombe amona echingoko. Hii ward ya Mbasi Chache ilikuwa mmoja ya wale walianza mambo ya sako. Tukawaambia wafanye savings na wakifanya savings tutawaongezea pesa kama mradi wafanye hiyo kilimo ya kisasa. Na wameweza kukusanya 1.3 million. Kubatakano kwegachira enibeye sebyombe byo nigolitkolia rero ababwatani banyareko bakogokera ane naso kuigorwa wesako ya itunya iyenyareko bekoleta ebyombe byo amo bono tuachakire gento ikoro kwesako abali be abarenga sebyombe byonse pi to abekiramo bachire barosirie sako ikoro ku itunya farmer sako bono esake yege gokonya abali baito kuba omukopo ose kukabesa kibese ase interest yerenke watu 600 ambao ni wakulima kutoka hii ward ya Mbasi Chache. Lakini kwa leo vile tunaanza kupeana loans ndio tunaanza biashara rasmi kwa sababu hii itunya ni savings and credit. Yaani kuweka akiba kisha unaweza kupata mkopo. Ngiri kibesa chingia na serikali yetu ya county yatwere kibesa rero iga abalimi bane ne board ya naso kubwatera no konene aba bisabaitu be serikali abagambi baita abara twakore mireme ya rero abalimi bane kokikonyeka muri kiloni kinyinge mono kitalinsi ya shilingi emilioni Eyemo ntogote nyasaye tungambia mono kurengana babwatani besake yenyarako bekogiro litkolia rero nigo batebire banyareko bakoirege kegetambe na uboremereria ili kwenekinga banyareko babakobeka enibo ase byombe byo tugaikaransa abantu bakabeka byombe tukansa gukora savings twakora savings toikatorosa lakini ande toje toronga yaya twabekire mena chinyinge tigatogendere paka bono rero igo mwana nko iborware tomuroke itunya sako abantu baminto nko bari ganina ki koromokia moso emo babagani to ansegente kagendera mbia kende ekubego ku matongo upendo ikikero seti itunya sako ekyumbeke ya togokiri twichiri sesi bono twikero omoeri twalemereri na balemereri tore Ensa na tuseni ebitogo chikweu tukineria abana na bachokoro tugendere ekyombe kegendere bono nigo omunyakero go buya sake ya itunya anyareko bagakobulia serikali ya county na buya serikali enene nyareko bekobatisie sake yo elinde nere nyareko bagikuchabumba na buya kwenekya ngaikerire chisako chinde ekyanyareko bachikwebekera oboroso anene asobogachi nande nko basabanga nyasaye itato konye kibesi chekero murachire wechibeka se byasara biri bitu byo buri mwatu kwana botambe egende muirani na abande banyore eritunyara kwa to kwegendera nale kobeki apili ya mase serikali yetu ya county stakeholders once netabana serikali yetu ya county
oboene oboremi rumboro ase abaremi tekera nechibese ichokaga batoira botogoteba mbia mono naende erigincherende no nechige president yatebe chasora fund abaminta abo bisa moraiga motobwato okoboko motobo ng'aini nechisemi ng'akitora akore chibese ichegera chiche chigokonya abaremi baita aria ase ground. Kuripotera getaseni kia Ndizi TV kurechire itumbe yegotoka me constituency ya Bobasi me county ya Kisii riterana Josephat Hamisi. Mbia mono murikeito Josephat Amisi tugotigana nayo nigo abaunchoreria ko anene abarundi aba boda boda kurwa sensemo ya suneka me county ya Kisii babeire bakwemurunganeria okomentakana kwimbaskano ye para a sensemiyo kubwatikana no korosi wa we para okuko genderete okwana chinga kiechoni go batere buna kibimanyiriro mbira bekwa ase pareyo ebyo nonya nabo birabe bikora abantu aso kumanya nonye nasi bagutambukira egento gekoirera emibasukane ko bana baroni go baga ndio kwango iwa wokorosi wa wepareyo erioko kiania emechando au na emebasukano murikeito Brighton Makori na twariganirete orbotioro kubatikana nubwagachi webara ya Kisii Isebania ni gobono abantu bensemeyo banyarde bakoyegokera asabande banyarire bakuboli bune miroberi ya bene nitakire kobekwa nabagachi bebareyo anekero bakurororo banyara bagotiga emechando magega challenge ya mutubwate munabone pare yetarachi koera ekiroro chetotene ineiga etole para igoro nibagiti nonye ne chigari no chikobangire para ne chipikipiki no chire para abandu no bagotamboka korwe side ye goche side ende moini yare konyarekana chigari echiga banda batarachi kogenda barose li chigari ase chikopakiwa chiabogoreria biria babororo na intu torose liguno na stoko chitwa paki muna chipikipiki in case yekero kwa bogo irie customer wasoke para kwagenda se kwale koire customer anyarire bakoboli omunyakonda webareyo kwenda kimuna ngorosiale chifuraova asensemeyo degento kende chiduka nchire side eri ya mwini bare konyara barosi chifuraova chia magoro abantu bagotambukira igoro mbako na go disturb unsa chigari ne chipikipiki elinde banyara gotambuka igoro bagenda theater side bagore bintu bya bare kogora naende bakoira no bare kogenda bamanya kogenda nkorengi eserikali yale wanje tokonya ikero yatubangire ebange nabantu bechigari ndoche nga obo moremera bore kobororo no na makweli na bare gocha kunyatanga oigo nigo bate abuna abantu abange mbara manyobo tumekiwe bareyo anena bana boda boda ekero bagutambuka kurwa sensemende gocheyende erikobogori abateja babo chere abe challenge buna bono roche biasara byakongire nabo nkorore customer yandange iri kurumuinaria gose na mororire bande batara morora bono nabo ngutaka gutware tamayo gutambuka bwango inchiko moikera lakini tinda arigererie para ndore gari ngoche kale bono nabeko bobo kon accident no chigo chiatokera no na bang na bande kero bagutambuke pare igokonyora kurigererie side Eyemo buge bakurigererie side yende bono yatokana nga accident yabeire ombati kuku nere nabwataya agokwana chena ali gosabe pare yarosi mwe dandi sa abuto konyorra ali Nairobi twanyorra abo Kisumu bono bunu gotambuka ngubwate mecha kwanyora nga muntu nara nono mongina na tumirusa tari kuinyora asa gotambuka gucha igari ngurero go orige kurumate buna konye gotambuka onyorwake wakiru maube n'umunyabiasara korwa sensemeyo oyo nyareka gotogi ya serikali asobwagaji webara eyo inje ganda makoli biashara se town ya suneka na ande ndo moraibo bakoli biashara bona igagamna bona igakera to gwaka ngambi ya mona se serikali yeito yabo ya Kenya aso torente pare super highway ko se pare ya kabero ya lenge ngote mono asibona igato ko teba to de serikali ngambi ya mona ko re pare igamna banya gachire pare ngare bya kabisa chigari chitari komigana chi accident nyona bo cha keri chigari kogwa nalia na gofinyana gotumana igoni anyariga kuboli serikali enene neli iye county zatikomo chando yo motobwata se town yaito nelinga abakoli biashara ekera gotambuka ucha se ngumbu yende chi accident chiabera abantu banyare ko bagokwa bara abange sana bono nje go sagwana ku chigari jirusugwa na bintu binde byonse birangene para birusugwe para be buya andabu none ka muntu gweta oronga kya gotambuka atabwati bwa
nguripotire getaseni Candice TV irithariane Brighton Makori. Mia mono murikeito Brighton Makori ase oroboti ururukira no mwancho muri ya unongo ikomerio bwa Amayia yense ya masenchira ere yobwikira no korinde nyora chikoraga chinse sato ayamona yanda mangi nicho koretera senchira ere yobwikira na inde gati yabo ege ikaro yakomesa ase ense ya Zambia ikabirege goikiranwa nabarai au gati yabo murai wense ya Kenya Dr. William Samuel Ruto ono mwancho muri eto bosa uskale gendera kubwate miroberi yonsi tumena na inde chikoraga chinse sato asensemo ya Facebook tonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo twitwetera @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga nabo igo kwemanya mankiretariane Everline Osero twabwatirana nere Joshua Auta kwene kemna wekeire asensemo yeimanyerero.